İsa Mesihî keramatê xwe bolê cê dîrê sûkan dikerde. Hema merdimiyê ku nê sûkan dibî, îna ra kesî tewbe nêkerd. Qandê coy, İsay nê sûkî mahkûm kerdî, ew wînava. Wext bi torê sûka Horazîn, wext bi torê sûka Betsayda. Hin keramatê ku şima dibî, eke nê keramatî Tîrûs û Sîdon din biyayê ze, merdimanê wijayê do rewna tewbe bikerdayê. Qandê coy, roja hukmî halê Tîrûsî ew êdê Sîdonî do şima ra rind bo. Ma ti Kefernahum, ti vana qaytı do bigêrî azmên. Nê, ala do to birişo cêr hettanî cehennem. Eke nê keramatî ki şima dî sûka Sîdonî bidiyayê ze, sûka Sîdonî do heta newe do vin derdayê. Ez a şima rê vana, roja hukmî halê Sîdonî do şima ra rind bo.